Dam maw Zomi mipihte, i omna tekah tukum lungdam bawl Christmas pawi nuamtakin ah a dawn thei dingin nong lamen ing. Tuni in ah kal khat khat vei news, Myanmar gam sunga thupiang kal khat khat vei news kong pulak zel uh. Tukal ading le tukum adingin ah a nunung pen news zaksakna tuni in ah Public Voice Television ahi zongin Zoland Voice Television, Zoland Voice Radio Podcasting te panin ah tukal ading news pawlkhat hong tangko nuam ing. Kei ka min Na Lian hi. News khatna ah Spring Revolution kalsuanna ah Zogam bup ah, Zogam bup huam sung panin ah a thahat kipawlna khat ahi Zomi Federal Union, ZFU PDF Zoland in a kuaveina galhang siamsin mahialna December kha 23 ni in ah thupi takin ah kinei thei hi ci-in ah tangkona om hi. Tua hun sungah Zomi MP te gal le sa vai ah khut kiletpih kipawlna tuamtuamte le lengla tampi kihel thei hi ci-in ah galhang siamsin zawhna le gambup ading kiciamna kizom pah a NUG, MOD le kipawlna tuamtuam panin ah lungdampihna laipi zong kikhak a, zinmangpi tuamtuamte in ah thapiakna tomno neihpih in ah siamsin sungah thaukap siamna pan kipan hanciamna kivakna dungzui in ah pahtawina tuamtuamte zong kipia hi ci-in ah ZFU thunei khat in gen hi. News nihna, Zomite omna khuapi khat ahi Kalaymyo Tahan veng sunga om SAC galkapte omna mun mipi galkap CDF KKG in ah December kha 24 zingsang lamin ah busim uh a M2 thau khat le thautang hon khat ngah uh hi ci-in ah CDF KKG in ah tangko uh hi. SAC galkapte in mipi galkap CDF KKG te a muh uh ciangin ah kikapna om lo in ah a thaute uh nusia in tai hi ci hi. Tua khit zawh a sawt lo in ah SAC galkap 30 kim a huh dingin kuan a thau mawk lot gawpna hangin ah mipi a liam le a si mi khat om hi ci-in ah CDF KKG tangkona sungah kihel hi. News thumna, Zogam Thantlang khua a om SAC galkapte nih December kha 24 nitakin ah a thau tawh CDF le CNA galkapte kiangah tai in ah beel uh hi cih thu kiza hi. Amau pen nitak lamin ah a tai uh hi a, Thantlang khuapi sungah CDF le CNA galkapte phual ah ki-ap uh hi. Thaulawng nih le thautang hon khat tawh hong tai uh hi ci-in thunei khat in gen hi. A tai galkapte nih pen CDF le CNA galkapte in ah a hoihna mun hoihtakin ah kem uh a, a bit nading munte ah tua zan mah in puak pah uh hi ci. Hakha Thantlang kikal a beisa November kha sungin ah kikapna nasia takin om a, SAC galkapte in ah vanlam huhna zang uh hi. SAC galkapte Halkha tawh Tainga khawng a kigamlatna Timit kuam dong tung uh in ah Thantlang khuapi lam leilam tawh galhuhna puak zo nai lo uh hi. Tua December kha sung Halkha Thantlang kikal le Thantlang khuapi sungah lang nih kikapna om lo hi cih thu kigen hi. News lina, thatang 70 kim a pha SAC galkapte December kha 27 ni in ah Kalaymyo panin ah Khamtung lam khe tawh zuanto uh ahih manin December kha 29 ni panin ah kipan tawmvei sung lampi kikhak phot hi ci-in ah mipi galkap CDM Chin in tangko uh hi. Tua a kahto uh SAC galkapte Mualpi khua ah zan khat giak uh in ah tua khit zawh Theizang khua ah zan khat giak leuleu uh a, Kalaymyo le Taingen lampi dung galvai lauhuai ahih manin ah khualzin gamvak kidop ding thu PDF Zoland makai khat in gen hi. News ngana, Kayin gam Kawkareik huam sungah SAC galkapte le kikapna a nasiat mahmahna mun Cobra Shitchang NUG in ah thaulawng 50 huh hi ci-in ah NUG Ministry of Defence in December kha 26 ni in pulak hi. Tua thaute pen Tawngpai Sitdita le NUG te huhna khat hi ci-in ah gen uh hi. KNU Tamaha 6 huam sunga nasem ahi Cobra Shitchang in December kha 25 ni-in galhang siamsin mahialna pawi bawl uh a, NUG vuanzi U Mahn Win Khaing Than kihel thei hi. Hih siamsin zawh pawi ah vuanzi U Mahn Win Khaing Than in NUG nasepnate le galvai a kipawlna i sepkhopnate le UN le gam tuamtuam palai kizopna sepkhopnate PDF galkapte tungah gencianna nei hi. Krubara Sitjang pen ukna buluh khit zawh hong piangkhia mipi galkap kipawlna hi a, KNU Tatmaha 6 sungah SAC galkapte tawh kikap zel in ah, KNU in tukum August kha 24 ni a pulak khiatna ah Tatmaha 6 huam sunga mipi 99,291 in ah inn le lo nusia in ah galtai uh hi ci-in ah suaksak uh hi. News gukna, kiteelna vai dingin Yangon dai sungah me sayen bawl dingin ah nasepnate pel lo in ah kihel ding SAC lam panin ah pulak uh hi ci-in ah Donghu kipawlnate in ah gen uh hi. December kha kal nihna sungin ah AD zumte panin ah Donghu kipawlnate sam in ah kimuhpih uh hi ci-in ah min pulak nuam lo Donghu kipawlna member vaipuak nei khat in ah gen hi. Donghu kipawlnate ah makai panmun a la kum 50 kum 60 kikal ulian lamte in ah Election Commission ah kihel ding gen uh hi. Tua bek hi lo in ah Yangon tai sunga Donghu kipawlnate in ah cina puakna, zato puakna le misi luang nawn theih nading AD zum a thupuak kul masa ding hi ci-in Yangon bulphuh Donghu kipawlnate in ah November kha sungin gen uh hi. SAC in ah 2023 August kha ciangin ah general election kibawl ding ci-in ah pulak uh a, tua lai me pia thei ding sayen lakna le mimal sayen lakna nei uh hi. NLD party kihel taikha e a suhte in ah SAC i vaihawm ding election nasepna vaite thukimpih lo hi ung ci-in ah pulak uh hi. News sagihna, Myanmar gam suahtak nadingin ah democracy deih nasem mipite kipawlna le federal gam kilam nadingin ah luangkham a mapang thautawi kipawlnate tungah technical lam le mihing sih theihna ahi lo van le na panpih theih nadingin ah National Defense Authority Act 2023, 2023 NDAA pen American President Joe Biden in ah December kha 23 ni in ah thukimna suaikai khinta hi. Tua thukhun sungah Myanmar gam ukna buluh SAC le a pawlpih thunei khempeuh tungah khamna le liausak nading vai kihel a, NDAA thukhun sungah NUG, CDM, PDF le EAO te sungah Myanmar gam suahtak nadingin a democracy nasepna ah mapang kipawlnate tungah technical lam le mihing sih theihna ahi lo van le panpih theih nading cih thute zong kihel in NUG kumpi le democracy a ding nasem mapangte in ah lungdam takin ah kimuak hi ci-in Acting President Duwa Lashi La in ah December kha 16 ni in ah tangkona lai khahkhia uh hi. News giatna, Myanmar gam democracy le federal gam kilam nadingin ah US dollar million 136 sang a tawm zaw lo zek theih nading vai 2023 kum American asuya banda ngui khuai ui tong suai mu upadi CAA 2023 ah American President Joe Biden in ah December kha 29 ni in ah thukimna suaikai khin hi. US dollar million 136 pen humanitarians tawh kisai panpih ding vai, data collection vai, human rights vai le ki-ukcipna a beisiang nading a tuam vilvel panpihna hi ci-in ah Chin Yiya a phuaih Maryland Executive Director Zo Tung Mung in gen hi. 2023 American asuya banda yi khuai ui mu, American asuya banda ngui khuai ui tong suai mu upadi pen December kha 22 ni in ah a thet lotdawh ah kipsakna nei uh a, December kha 23 ni ciang Au Hluttaw in zong kipsakna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah NUG, CRPH le minam kipawlna tuamtuamte le community based organization te tungtawn in ah nasepnate ah kizek ding hi ci-in kigelh hi. News kuana, Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint tungah SAC in a thubawlna nam nga ahi helicopter leina le kawm a zatna hang tawh kisai in ah December kha 30 ni Naypyidaw thong in ah thukhenna panin ah kum 7 thong kia dingin ah khentat uh hi. Daw Aung San Suu Kyi tungah thubawlna nam 19 pha khin a, vekpi kigawm kum 33 thong kia dingin ah SAC in ah khentat uh hi. Tua tawh kizomin thukhenna a man siang khit zawh ciang ama in ah a cecho in kikem ding hi cih thu zong kilim gen mahmah hi. Kum 70 val khit zawh Myanmar gamvai a masa pen UN Security Council thukhenna ah Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Myint le thuman lo a kiman mipite a khahkhiat nadingin kihel hi. News 10na, Magway Taing Saw gamhuam Niangkung khua ah December kha 26 ni sun nai 2 hun bawlin SAC galkapte in ah vanlam panin ah a kapna hangin ah khuami innkuan bup mi li si in ah mi sagih sang a tawm zaw lo liam hi ci-in ah khuamite in gen uh hi. A site sungah kum 60 kim a pha nupi khat, a tapa nih le a nau pasal khat hi ci-in ah a min pulak nuam lo khuami khat in gen hi. Nongkan khua sungah khualai a kia bom tang nih hangin ah a tawm pen inn thum kisia hi ci-in khuami khat in gen hi. A dang bom tang khat pen NUG kumpi in ah a hon pilsinna sanginn gei-ah kia in ah puakkham lo ci uh hi. Tua lai mun pen mipi galkapte tawh kikapna om ngei loin pilsinna sang kihonna mun ah SAC galvanlengte in bom a khiat ngiat uh hi ding hi ci-in ah khuamite in gen hi. RFA te genna ah October kha ni 1 ni panin ah November kha 30 ni dong kha nih sung gambup huama vanleng tawh kikapna thaupi le lei sunga kiphum maipuak khapnate hangin ah mipi 105 sihlawh in ah mipi 263 liam in ah a site lakah naupang 15 kihel in a liamte sungah naupang 47 kihel ci uh hi. Tuni in ah Public Voice TV, Zoland Voice TV le Zoland Voice Radio Podcasting te panin ah tukum 2022 ai dingin ah news kalsema khatvei kong tangko uh tuni a dingin ah a tawpna hi ding hi. Mailam ciangin zong hih news te hong ngaihsak zel unla, YouTube channel te subscribe hong hihsak in, tuate page te zong hong follow sak un cih zong tua zong hong vaikhak nuam ing. Maikum ciangin zong hih sangin ah a hoih zaw theithei ding le thucing zaw theithei dingin ah hong hanciamto lai ding hi ung. Tuni in ah Zomi kuamah peuh i omna mun le mual, i omna gamciat ah kumthak nuamtakin ah zangin ah maikum ciangin ah Pasian in i Kawlgam, i Myanmar gam democracy i ngah kik theih nadingin ah i sepsa banah i ngah dong i mabante zomto suak lai ni. I omna ciatah Topan hun nuam hong pia ciat ta hen.